Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Februarir 15 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Fitorotot beimani asé dé hín honó ottór mazé imandar boni nofaré. Ruáingga koum ól bekuf óiyore tuáñráre sapót gorér bóli, tuáñra asmanor ókule zai faijjó bóli mone nogoijjó. Tuáñrár asóliyot zodi koume zanilé, kutta kuuror moto hálot bonibó. Ruáingga koum ól ettefak óiye dé yíanollá bekkúlun becá-becí kúci óiye. Rifuzir kemot maramari fúrai giyé dé yíanollá bóli aró bicí kúci óiye. Ar ettefak óiyore Ruáingga koum ól woton wafasi ói faribó dé yíano acá ummid gorédde asé. Beiman hoóde íba beiman, dúkabas hoóde íba dúkabas. Iínor fitorotoré bodoli nofaribó hoódde híyan tarár hodin ham loiyóre dahá zar. Rifuzir kemor bútore adde decór bútore hone ki gorór híyan zar zar holla tete ímmikka diyóre báfi só. Inkilabor namot, síyasotor namot edún dúkabazi nogoijjó. Ek thaimor mazé dadagiri goijjíla, baade kutta kuuror hálot boinnil. Baade ekkená gorí hóloc diyóre niyác faito diyér ar. Abaró dadagiri goittó sóre en hoilé tuáñra ki insán bonibá nái? Etodin foijjonto itare maijjé, utare maijjé, itare kotol goijjé, utare kotol goijjé, e hotágin uçí nuaiyé. Yiántu abaró endilla hodún hotá uçí aiyér. E macór 13 tarík, mani Februarir 13 tarík, raitor 10ta baze, 2025. Kemp 4 C bolokot uggúa maincóre súri mari mari félaiyé. Bicí afsúsor hotá yían. Súri maraiyór nam óilde Arifulla, zibá Kemp 3r mazé tákito. Ehón abar Kemp 4ot aiyóre zimmadari timmadari hoóde íin goré. Hotáttu hotát e Arifullaye manúiccáre súri mari mari félaiyé. E Arifulla hoóde manúic ibá hon gurúfot kiyór zimmadari goré de yían tuáñra tuaiyóre bair goró. Añára bekkílin zani, lekin añárár galottú hoilé ekkená gorí thana-thani óibo ótolla bóli añárár galottú nohoír. Añára Ruáingga koumoré zanai didde, añára Ruáingga koumoré ekkená tán gorí didde, añára Ruáingga koume haruwar ki acá goijjí, tará añáráre ki gorér. Yárbaade aró hodún hóbor faa giyé dé, Kemp 5, Kemp 14, Kemp 80, iínor mazé fózzat fisna goríbollái kissú maincé báfor hoódde híyan zana giyé. Tuáñra dolor namot, gurúfor namot, cóitanor namot dhandhagiri goríba, gundhagiri goríba, koume duk faibó. Mog bagiye Arkanoré loi félaiyé, tuáñra ki gorí faijjó? Ek kuni zobin loi faijjó né? 1 insi zobin loi faijjó né? Córom nái? Ruáinggar maiyafuaindór táñir tole tole baáduri dahádde híyan Mogor muúntu dahá goiyé ná. Morotfuain hodún maiyafuaindór sónna dóijje dé híin óilde hízara. E hízarar dhoilla tuáñra ham goríba, koum thíyaye duk faibó. E tóror manúicgín betór goillá. E betór óiye dé manúic híinor matár uore tuáñra abar golti goríba. Iínor bodola tuáñra faiba. Ze zeddúr gorór, eddúror rekod duniyair adalotot uçér, insánor hókkor adalotor mazé yó uçér, ar Ruáinggar dilor mazé yó uçér. Iín bekkúnottú tuáñra háñri faribá dé híyan acá nogoijjó. Tuáñra duniyait notákile tuáñrar fuain-súaindóttu uddúa iínor juab di zaa foribó. Yiántu hoddin loti thík asíl, zeéñttu loti Mog bagir loi maramari nogoríbolla egriment gorí félaiyé, yár baade loti kempor mazé aiyóre fitna fosad tulíbollái góillo goi. Tuáñra Mogor loi maramari nogoríbolla egriment goijjó dé híyan koume nozané bóli tháijjo néki? Nozanilé zanai diyó. Mog hoóde híba Ruáinggar duccón. Íin ótode tuáñra banaiyó dé. Abar é Mogor loi maramari nogoríbolla egriment gorí kempor mazé abaró fitna fosad goríbolla zaga loódde. Kemp 14, 3, 5, Kemp 80, e zaga iínor mazé fitna goittó sódde hún tuáñra rukí zogói. Tuáñra ki mocuwara goijjó dé iíno añárár hanor mazé aiccé. Onorá fitna goittó soón mani Mogoré bol don. Onorár fitna gorónor zoriya zodi Ruáinggar uggúa noujuwan mori gilói, Ruáinggare nuksani goríyore Mogoré bol diyó fán óibo. Ze maincé rifuzir kempor mazé fitna fosad tulíbollái kucíc goríbo, manúic íba Mogor dalal dé híyan kule Ruáinggar sámmoddí zahér gorí diya zaibou. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.